Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ar tewraqt-agi n Batma ara d-yawin ɣef lḥala n tegnawt ass-akini di temdint n Tizi Uzzu. Akka tt-nettwala, donc visuellement s wallen nwala belli llan isigna, mi diɣenni tṣeffu tegnawt i tikkelt ar tayeḍ. Ulac ageffur, d asemmiḍ s waṭas dakini di temdint n Tizi Uzzu. Semmeḍ mliḥ i tṣebḥit-akini, rset mliḥ. D acu kan, ageffur ulac, donc yezmer lḥal tameddit, ɛla ḥsab srabes la météo, donc l'Office national de météorologie, i d-yettaken akka des bulletins météo, yenna-d belli ageffur ad d-yuɣal tameddit-akini ɣef 6 n tmeddit, alamma tameddit n wass-agi n lexmis 20 novembre 2025, ɣef 6 n tmeddit alamma d ass n ssebt ɣef 6 n ṣṣbeḥ ara yewwet ugeffur. Donc lwilayat ara yettucin seddan Tipaza, Alger, Lezzayer, Blida, Bwira, akk diɣenni tama ɛlayen n Lemdeyya. D acu kan, yezmer ad d-yaweḍ ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu diɣenni, axaṭer ma yekka-d kra lǧiha n Lezzayer, yettaweḍ-d ar Tizi Uzzu. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ la météo ṣṣebḥit, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, ar tufat.